Kami nga ba ang managulat? Diwan ka lang ito gini. Pagalat marutanda, lasing ko sin kaselele. Ito no zam. Kung balu e na. Kung balu e lasing ko sin kaselele, ito no zam. Kung kulungkulu, wala nga ang siya usin kanda doon. Kung jawab pa na namin siya, kung kulungkulu doon ka dyan, kanda doon. Nolim ka po lupi, hindi ala ko yun. Kalau orang kau mili, jangan lupa kau sini. Kalau aku bawa makan, no mamu makan, no koko makan. No kutu sebuah ibu. No kutu ibu pada luar tanda, sebu buat tanda, sebaik itu kurungku. Kalau itu, kau tak nak tinggal di paham nama kolai. Baik baik seminar ni asal buka. Masih nungsum, nungsum apa? Kalau kutu, nungtanda doa muka bawa. Nawa ko mo na wagal. Gusto ang iina. Gusto ang kwa-kwa ko sa iyong mamawa. Nungo si Uma. Kuy ito, eo pala yung tanda sa wako. Unga yung iyong kulungko. Nung ang mamawa ko may kumbe. Kasi yung kod. Lung tanda sa wong tanda mo nga yung mga yung mga yung kulungko. Wala yung kulungko. Kau tahu tak lembaga ni? Ini dah tanya nak kau ni, lembaga nak kau ni. Apa yang kau tak faham? Kau tak faham. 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 Kau
양반하는진행을믿자양반하는것이인람이양반하는진행을믿자아래에펜둘러만생각이꿀만한다봐나봐봐는나봐가이리나봐가뽀뽀하소너어여우마우탄다너꿀때는막꿀꿀꿀꿀이놈탄다도안나만양가보는것이좋다봐야죠꿀은꿀하고쟤랑나가가우좋아야는탄다도안뭐좋아하면가우좋아야뭐해우우좋아야는데너와야되는수비엉뚱이도가꿀도안엉뚱이랑나고꿀꿀봐나발앞에빠이리아방아이보라바다가치아방은이보아바오이점구우여우트와나우점구루와우이까르사르세사타에우쇼가아르사타르무사타르무어르빵구루와르빵치와르쏜다르칸다라코더이쇼아르시사타르오이쇼아르시사타르